i ni gan yr emyn rhif 364, hymn number 364, o tyred arglwydd mawr. Di Hitler nef I lawr gawodydd pyr. Fel bydd o regin grawn, fforeddydd a ffrynhawn, yn tarddyn beraidd iawn o ranial dir. Mae peraroglau gras yn teithio o gylch I mas a welon hedd. Estroniaid sydd yn dod o'r pester eithaf rioed. I gwympo wrth y droed a gweld y wedd. Mae tegwch dwyneb pryd yn meiddi os I gyd sy'n ar ddeiar las. Mae pob rhyw nefol ddawn, os yn o'n gryno lawn, yn tarddyn hyfryd iawn wrth glwyfau I maes. 364. Daw'r darlleniad y bore yma o'r 20 benod o Efengil Ioan. Jesyn ymddangos I Mair Magdalen ac at gyfodiad Iesu. If you want to follow the reading in English, it's on pages 1104 and 1105, your Bibles. If you wish to follow it in Welsh, 126 and 127. Ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yn fore, tra oedd Ei eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd yr Iesu'n ei garu. Ac meddai wrthynt y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd ac nes gwni ple maent wedi ei roi orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd
I edrych a gwelodd y Sieinia yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Simon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y Sieinia yn gorwedd yno, a hefyd y cadach yr oedd wedi bod am ei benef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r Sieiniau, ond ar wahân. Wedi'i blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall y cyntaf i ddod at y bedd yn tai mewn, gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythyr, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond yr oedd Mair yn dal ei sefyll allan i'r bedd, yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd ei edrych i mewn i'r bedd, ac welodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd, lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd. Un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, wraig, pam yr oed ti'n wylo? Atebodd hwy y maent wedi cymryd farglwydd i ffwrdd, ac ni yw ni lle maent wedi ei roi orwedd. Wedi iddi ddweud hyn, troes yn ei chôl, ac welodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt yn ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd. Dywedodd hithau wrtho, os mae ti, syr, a'i cymerodd ef, dywed wrthyf lle'r rhoddais ef i orwedd, ac fe'i cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, mae! Troes hithau, ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon Rabwni, hynny ydyw athro. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthyf, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond os at fy mrodyr, a dweud wrthynt yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy nyw i a'ch dyw chwi. Gaeth Mair Magdalene i gyhoeddi'r newyddion i'r disgyblion, yr wyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd i fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Oedd bendith Duw ar ddarlleniad ac ar wrandawiad ei air. Gawn ni ganu nawr ein hemyn nesaf. 613, hymn number 613. O arglwydd Dduw ein tadau, ein craig a'n tŵr wyt ti, o gogoneddau eto dy enw yn omni. Ni cheision fwy a'n rhydedd na'r hodion llwybrau'r groes, gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. Nid oes yn ei offeiriad ond Iesu Grist ei hun, nac ordeiniadau eraill ond geiriau mab y dyn. I ryddid pyr yn galwyd, o cadwn yn dy waith, nes elo cyfraith rhyddid dros wyneb dy erfaith. 613.
Gweddiwn, let us pray. And we'll have dad. Wel, ni'n plygu gar dyfron unwaith eto mewn gweddi. Diolch i ti am effeithiolrwydd y cyfrwng arbennig hwn. Ac mae gweddi yn drafnidiaeth ddwy ffordd bob amser. Nid yn geiriau ni yn unig sydd yn cynnwys gweddi, ond ymateb di. Y ffa'r o arglwydd nad ydym yn siarad yn ddibaid a heb roi cyfle i ti ymateb. Gwyddom dy fod yn wrandawr gweddi ac hefyd yn atebwr gweddi yn dy ffordd a amser di dy hun. We know that you listen to our prayers, Lord, and that you answer our prayers in your own way and in your own time. We ask you to bless our service this morning because we have come here with great expectations. We've come here to expect great things from God. If we come to a service that is set and then go for a cup of tea and a chat and go home and expect nothing to happen, well, we shouldn't be surprised if nothing does happen. Ond os deiwn ynghyd o arglwydd yn ddisgwylgar yr ydw i ti yn barod ac yn awyddus i ateb ein deisyfiadau ni. Bydd yn agos atom ni. Mi fedrwn ni ddweud yn barod, dyma gyfarfod hyfryd iawn. Fi yn swm ar Iesu'n llawn. Fi yn dlawd heb feddu dim ac yntau'n roddi popeth im. Gofynwn i ti ein defnyddio ni fel offerynnau yn dy law. Yr ydym ni mor awyddus i fod yn gydweithwyr Duw, ond nid nisgwyddon sut bob amser. Dywed air wrth ei mo arglwydd. Da ni'n gwybod mae pechaduriaid ydym, ond y rhai sydd am addeiant iddynt, ond iddynt ofyn amdano fo. Diolch i ti am y gyfeillach nad ydyw o'r byd hwn, mae yn y byd hwn, ac mae'n cynnwys pobl, ond ydyw ddim o'r byd hwn. Ti wedi dewis pobl i gydweithio â hwy. A diolch hwn i ti o arglwydd am y fraint anreithadwy o gael bod ymhlith y bobl hynny. Be with us, Lord, because it's very easy for us to lose heart and to go through the motions thinking that our organizations are doomed, they are going to lose ground and eventually fade away. Whereas that unshakable faith that was once in our midst, may we share it, may we rekindle that hope and that glorious hope. Bydd yn agos atom ni arglwydd. Mae'n ddigon hawdd i ni ddweud na fedrwn ni wneud yn byd, a defnyddio hynny'n esgus i wneud yn byd. Na, mentrwn bethau mawr i Dduw a chyda Duw. Heb Dduw, heb ddim, Duw a digon. Bendithia holl gynulleidfaoedd y ddeiar bore yma sy'n galw ar enw di. Meddyliwn yn arbennig wrth gwrs am ein hanwyl wlad yng Nghymru. Gofidiwn yn fawr am gyflwr crefydd gyfyn drefnol yno. Lle bu tân arbennig. Lle bu gweinidog bron ym mhob eglwys yn cyhoeddi'r anreithadwyolyd a'r anchwiliadwyolyd yng Nghrist. Mae'n wahanol heddiw arglwydd. Efallai fod y drefn arbennig honno wedi cael ei dydd a ninnau methu a gweld yn rhywbeth yn ei lle. Fe wyddob un peth arglwydd, we know one thing, dear Lord. Whatever system
of organized religion may take the place of this one eventually, it will always consist of people met together in your name, people who bear witness to you, people who love one another in the sweet fellowship and communion of the Holy Spirit. Bydd yn agos atom felly. Bydd yn agos at bawb sy'n wahanol eu hamgylchiadau i ni. Rhai sydd yn crefydd am yr hwyr ac wedi hwnnw ddod yn gryddfan am y wawr. Mae yna rhyw un donedd llethol wedi meddiannu bywyd cynifer arglwydd. Efallai oherwydd ei brofedigaethau arbennig. Bydd yn agos atynt a defnyddio ni'r diben o ymweld na hwy hefyd. I geisio gweinyddu diddanwch yr efengyl nefol iddynt. Dyma na lle maent. Ac fe synem arglwydd wrth i ni geisio codi calonnau eraill, fe godem yn calonnau'n hunain. Dyna dy drefn di. Arwainiaeth ysbryd yn awr, defnyddio ni. Dyro a faddeuant hynny, o'n holl bechodaeth erbyn. Mwyn ac yn heiddiannau di-ddiwedd. Ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, croeso cynnes I bawb i'n Hoedfa, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno ni ar y we. A warm welcome to members, friends and visitors to our service, including those who are joining us from the United States and joining us on the web. Mae rai fi wedi mae'n hyfryd I weld Gwen, bod Gwen yma bore yma yn ein Hoedfa foreol hefyd. Croeso arbennig i'n gweinidog gwadd, sef y parchedig Anthony Williams. Nawr, dim eisiau cyflwyniad arno, achos chi gyd yn nabod mae'n weinidog ac yn bregethwr profiadol yn y ddinas ac yn gyfell ffyddlon i'r eglwys hon ar hyd y blynyddoedd. A mae'n aml yn bresennol yn ein Hoedfaon, ond heddi diolchwn iddo fe am bod nôl wrth y lliw yn y pwlpit. A ni'n edrych mlaen
i wrando ar ei genedwri. A gwerthfawrogon hefyd gyfraniad Will wrth yr organ, and dewis yr emynau ac yn cyfeilio. So from today and throughout August, the summer holiday season, there'll be morning services only here. Dydd Sul nesa, bydd un o'n aelodau, Richard Perkins yn arwen yr Oedfa Boreol, a diolchwn iddo fe am ei brodrwydd i gamu i'r adwy hefyd. A mewn pythefnos bydd y parchedig Richard Brunt yn y pulpit yn arwen yr Oedfa. Ni fydd Oedfaon canol wythnos nawr tan y tymor newydd ym mis Medi. There won't be any midweek services now till the new term in September. There will be, however, an organ recital here on Wednesday, August the 19th. At 1:05, and that's with Iron Preston, assistant organist at St George's, Beckenham, performing. Fel arfer, cofiwch ddod lawr yn neuadd i cael te a chyfle am sgwrs ar ôl yr Oedfa. Do please join us downstairs for tea and fellowship after the service. Ac yn awr fydd awn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Fe ganwn yn awr yr amen rhif 326, 326. O'r nef me glywais newydd, cododd ar fy nrhaed, o'r ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. Fe naid, rhed y nebrwydd, a ffaid a llwfrhau. O flaen mae drws agored, na ddich o neb ei gau. 326.
chan am y gwahoddiad yn gyntaf i ddod yma bore mae bregethu. Diolch am y croeso yn y roedfa hon. Dwi yma'n gyson ar nos Sul, fedra i ddim bod yn gyson ar fora Sul, oherwydd ymrwymiadau mewn capeli eraill. Ond mae'n bleser cael bod yma bob amser ac yn y roedfa ar ddydd Merchar sydd yn llai ffurfiol, ond sydd yr un mor ysbrydoledig mewn mannau. Dwi am aros yn yr 20 bennod o Efengyl Ioan a darllen un gair yn yr unfed adnod ar 15. Mair. St. John's Gospel, chapter 20, one verse in chapter 16, in verse 16, one word in chapter 16, Mary. Gellir canfod bod y pwyslais ar Iesu a'i atgyfodiad ar hyd y Testament Newydd. Ysgrifennwyd yr epistolau gyda'r argyhoeddiad bod Iesu'n fyw. Mae actau'r apostolion yn cynnwys bregethau sy'n dangos bod Dyw wedi cyfodi Iesu o farwolaeth i fywyd. Mae'r Efengylau'n gorffen nid gyda angau a chladdedigaeth Iesu, ond gyda hanesion am ei ymddangosiadau i'w ddisgyblion. Ystyriwch, y tair dynes yn ddryslyd ac yn ofnus wrth y bedd gwag. Mae'r Iesu'n ymddangos i ddau ddisgybl ar y ffordd ei maes, beth oedd ei tystiolaeth hwy, ond nid oedd yn cael lonau neu yn llosgu yno. Tra'r oedd e fe yn ymddiddan â ni ar y ffordd, ac yn esbonio i ni yr ysgrythurau. Mae'r Iesu'n bwyta gyda'i ddisgyblion, does dim angen bwyd ar ysbryd nag oes. Iesu hun oedd yn y corff. Cyferfydd Mair Magdalen ar Iesu wrth y bedd. Yna amheuaeth Thomas hyd nes iddo gyfarfod ar Iesu. Ar ddalfa wirthiol y bysgod gyda brecwast yn dilyn. Iesu'n annog ac yn comisiynu Pedr. Iesu'n ymddangos am 20 nydd cyn esgyn i'r nef, weledigaeth sôl o darsus o'r arglwydd. Gwe glin wrth y cerbyd. Dwi am droed ar dathrylydd di i fod o blaid yr eglwys bellach. Mae Iesu yn ymddangos i dros 500 o bobl. Ond nid ydyw'r sefyllfaoedd gwahanol yr ymddangosodd Iesu ynddynt. Yr holl wahanol, a'r bobl wahanol yr ymddangosodd ynddynt yn drawiadol. A ellir cydgordio'r uchod i ffurfio un adroddiad cydlynol. Can we form one coherent narrative from all these beginnings, from all these events? Pe ba'r disgyblion cyntaf wedi disgrifio'r atgyfodiad, ones wnaethant gyflwyniad mwy destlys a threfnus. Let's consider the appearance of Jesus to Mary Magdalene. St. John tells us that Mary went to the tomb very early on the first day of the week, only to find the stone removed from the entrance. Why did she go there so early? Because she couldn't sleep, probably. It was still dark, and she went there for the purpose looking after the body of her dearest Saviour, Jesus Christ. How on earth could Mary have lifted his body? Oh, she didn't worry about details like that. She wanted to do the very best for him. That's why she went there. First day of the week, the stone, which was immovable, had been moved from the entrance. And then, as we read, she alerted 2 disciples
Peter and John, who inspected the empty tomb and then left mine and went home. Mary remained and encountered an angel and a man. Thinking that the man was a gardener, she asked whether he had moved the body. But according to the fourth gospel, Mary wasn't talking to a gardener, she was talking to a carpenter. It was Jesus himself risen from the dead. Jesus addressed Mary by name and she recognized him instantaneously. He instructed her to tell his followers, my brothers, about their meeting. Mary went to the disciples with her exciting news. I've seen the Lord. A beth am ganol roedd yr atgyfodiad, the centrality of the resurrection. Nid dim ond un agwedd o Gristnogaeth ydy o atgyfodiad Iesu Grist. Tynnwch y weithred honno allan ac fe ddinistrir y darlun cyfan. Yn wir, heb atgyfodiad Iesu oddi wrth y meirw, anebygol iawn fyddai ni gael dim o'i ddysgeidiaeth, dim byd arall yn y Testament Newydd. Byddai cylch bychan a theyrngar ei ddilynwyr yn cofio'i eiriau. Geiriau dofn a doeth, ond wedi'r rheini fynd. Anghofed Iesu, mae'n arwyddocaol bod y pregethwyr Cristnogol cynnar yn canolbwyntio llai ar ei ddysgeidiaeth a mwy ar ddatgan i groes hoeliad a'i atgyfodiad. Dewch yn ei ystyried y ffeithiau canlynol. Ni ddeithbwyd o hyd i'r corff. No one was able to produce the body of Jesus. Dechreuodd yr eglwys nid trwy ledaenu syniadau, ond trwy gyhoeddi gwirionedd. Digwyddodd rhywbeth, mae Dyw wedi cyfodi Iesu o farwolaeth. Pe bai arweinwyr yr Iddewon yn ei hymgais i ddifrio'r cwbl wedi gynhyrchu corff Iesu, wel, ni fyddai'n wedi clywed amdano ef, na i ddilynwyr, dim ond mewn person pwysig mewn hanes ymhlith eraill. Ni fyddai Testament Newydd nac eglwys. It's most significant that nobody produced Jesus' body. If the authorities had taken the body or discovered it still in the tomb because the disciples had lied or gone to the wrong grave, they would have found the corpse, wouldn't they? This discovery, well, it would have silenced all talk of resurrection. What are you talking about? He's there. Yeah. The authorities circulated the report that the disciples had stolen the body. It's clear that the Jewish and Roman leaders had no idea what had happened to Jesus. Yet the stubborn fact remains that his body had gone. Nis mawr goed y bedd, Jesus' tomb was not venerated as was the custom. Ni ddaeth bedd Iesu yn fan i berer undodau dim ond gwbl. Roedd yr rheini yn gyffredin rhedeg honno oherwydd y ffaith ddiymwad y gwahaniaeth mawr oedd nad oedd corff y medd Iesu. Nid yw e fe yma. He's not here. He's gone to every place. So he's no longer just in one place. Paham y ceisiwch y byw ymhlith y meirw. Are we guilty of that? Is he talking about us? Why do you seek the dead amongst the living? Mae'n wir i'w fedd gael ei fawrygu yn ddiweddarach, ond addolwyd, helo,
A ddolwyd yr arglwydd at gyfodedig yno. Ni chanolbwyntiwyd ar y bedd, ond ar Iesu. A oedd yn ogoneddus fyw yn ôl tystiolaeth y llu cynyddol o gredinwyr. O fenaid byddai angryffus, o fenaid gwyl a ddasrwydd y person rhyfeddol. Fywyd mentra arno, y carnor hod y bwn. Mae'n ddyn, i gyd ymdeimlo a thos weithredoedd i gyd. Mae'n ddiw i gario'r orsedd ar ddiafol, cnawd a byd. I'm so glad that my Saviour is sufficiently human to put up with me. At the same time, he's sufficiently divine to change me. Beth arall Cristnogaeth a chrefyddau eraill? Christianity and other great world religions. While there were similarities, the differences between Jesus and other great religious leaders are startling, puzzling. They include Jesus died very young, around 33 perhaps. The popular belief. Jesus spent no more than 3 years in the public eye. When Jesus died, the movement which he founded was in rapid decline. Don't worry. If you can see decline in our chapels and churches today. It's been before, but they've come up again. Movements do grow and develop after the founder's deaths. It happens when the founder leaves a growing movement and or when his or her followers are in a buoyant frame of mind, because everything depends on their get up and go. When Jesus died, these two factors were conspicuously absent. Roedd ei ddilynwyr and say hi, his followers were dwindling in numbers. Those who remained were dispirited and afraid. Oh dear. Yet somehow this demoralized group experienced a remarkable turnaround. Within a few weeks, they were full of creative energy. They launched the biggest movement the world has ever seen. One of the eventual fruits of this astonishing reversal was the New Testament. Dear me. In other words, it was the resurrection of Jesus which gave the teaching of Jesus to the world. The first disciples claimed that God had raised Jesus from the dead. Because that happened on a Sunday, they transferred their special day from traditional Jewish Sabbath, the last day of the week, to the first day. I remember one minister saying, if we suggested changing the time of a service for a Sunday, the elders or deacons could well be up in arms, but they changed the day of the week. Dear me, how remarkable. 7 weeks to Nanny. The first disciples claimed that God had given them the gift of his Holy Spirit. They affirmed that it was God's Spirit within them who gave them boldness, joy, and insight. The disciples suffered for their preaching. Dioddefol y disgyblion am ei pregethu. Wedi hynny, mae'r gair gadawodd yr holl ddisgyblion. Ef a ffoi. People became dispirited and just left. Yn y frawddeg hon, fer hon o Efengil Mathew, disgrifir ymddygiad disgyblion Iesu yn dilyn ei arrestiad ef. A mae Mathew mynd ymlaen i ddweud sut gweithaf ei honiadau blaenorol
bydd Pedr wadu pob adnabyddiaeth o'r Iesu. Hynny, ychydig wythnosau ddiweddarach, bydd Pedr a'r disgyblion eraill a dawodd Iesu allan ar yr rheolydd yn pregethu bod Duw wedi cyfodi Iesu o feirw. And they didn't care if they paid for that bold statement with their own lives. Dyma'r un dynion ag a giliodd o ddiwrtho. Yr un dynion ag a dwylthwyd ag a ddrythiwyd neu groeshoeliad. Fel y mae llyfr yr actau yn gwneud yn eglur I ni, yr un dynion gwahanol iawn oedd rhaid. They were the same men, yes, in one sense, but they were the same men who were so different. Cyhoeddodd y disgyblion yr atgyfodiad. The disciples proclaimed, didn't they, the resurrection. It was a resurrection, it wasn't a resuscitation. Not somebody who was revived from apparent death, not at all. He was stone dead. And yet, he was revived, he was resurrected by God forever. Fi lawer o Iddewon, lawer o'r Iddewon gredu mewn atgyfodiad, yr oedd hon, yr oedd hon am atgyfodiad pawb ar y dydd ddiwethaf. Nid dyna ddigwyddodd I Iesu, un person. A ddawodd fywyd rhagwyddol I bob un a gredo ynddo, bob un a'i dilynodd. Yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid, rhestra Paul sawl un a welodd y Crist byw. Sawl un oedd yn dal yn fyw ac y gellid ei choli, gyfeirir at Leaws o dros 500. Mae ef ei hun ymhenod 15 o'r llythyr hwnnw yn datgan oherwydd yn y lle cyntaf traddodais I chwi yr hyn a dderbyniais. I Grist farw dros ein bechodau ni, yn ôl o'r ysgythurau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgythurau. Presenoldeb parhaol Christ, the continuing presence of Christ. One surprising fact and feature of reported resurrection appearances is that they were confined to a period of 6 weeks, that's all. After that, they stopped abruptly. Yet the first disciples continued to speak and believe and behave as though Jesus was still with them. Not physically, by his Spirit. Even more remarkable is the fact that this conviction came to be shared by others, by hundreds, thousands, millions. Yet, the evidence is not confined to the past. We see evidence every day of Jesus. Darganfir gwragedd a ddilynodd Iesu, fedd gwag, gan fod yn gwbl bendant mae hwnnw oedd ei fedd. Anhebygol iawn ydy'r sôn bod yr apostolion wedi dwyn y corff. O ran seicoleg, byddai'n debygol y byddant yn rhy isel I hysbryd, yn wneud yn byd o'r fath. Well, what do we make of all this? Would we be here this morning if it wasn't for all this? Maybe as a club. Maybe we would enjoy fellowship together, have meals, cups of tea or coffee, yes. Societies. We wouldn't be here as the Church of Jesus Christ would be. No.
Cred Cristnogion fod gan atgyfodiad Iesu oblygiadau enfawr. Gwel y Testament Newydd y digwyddiad fel gweithred newydd o greadigaeth gan Dduw. Mae'n weithred gysefin, it's a prime act. Weithred Dduw na ellir mwy dychmygu na'i disgrifio. A dyma'r paragraff olaf, fyddwch chi'n falch o glwad. Mae marwolaeth wedi marw. What died on the cross? Death. Fe goncrwyd marwolaeth. Mae'r Iesu'n fyw. Bydd angau, un hangau ni. Our own death was killed, so dead. I wish I were clever enough to get my head around all this. Mae marwolaeth wedi marw. Mae geiriau Ioan, San Joan yn ysgubol o'n i dydynt. Mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Yr hwn sydd yn credu yno fi iddo farw a fydd byw. A phwy bynnag sydd yn fyw ac yn credu yno fi, ni bydd farw yn dragywydd. Dyna pam na ni dod yn marmor yma, dwi'n yn byd ni gyd. Diolch i Dduw am ei rodd a'n rheithadwy. Thanks be to God for his unspeakable gift. Amen. Remyn 735, 735. We know this, of course, as the translation of the hymn, Courage, Brother, Do Not Stumble. Bydd yn wrol, paid a llithro. Mor dywys yw y daith, y mae seren i ddoleo, cred yn nyw a gwnaed y waith. I'r llwybr dy ddiffygio, i'r rannu a fod yn faith. Bydd yn wrol, blin neu beidio, cred yn nyw a gwnaed y waith. Paid a gofnir anawsterau, paid a gofnir brwydrau chwaith, paid a gofnir canlyniadau, cred yn nyw a gwnaed y waith. Ceid y farnu, ceid y garu, ceid y wawdio lawer gwaith. Nawr fala ddim am hynny, cred yn nyw a gwnaed y waith. 735.
glas ein hargledd Iesu Grist, a chariadw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.